السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता दिनों एक geçen günlerde burada gazetelerden bir makale yazan birisi yazdı. Bir Avustralyalı bir politikacı dahi söyledi. İslam'ın talimatında cihad ve diğer emirler vardır. Bunlardan dolayı Müslümanlar terörist olurlar. İslami buyruklar hakkında geçen günlerde İngiltere'de dahi bir politikacı aynısını söylemişti. İslam dininde mutlaka bir terörizm emirleri vardır. Az yahut çok. Şiddet talimatı vardır. Ondan dolayı Müslümanların terörizme doğru eğilimleri vardır. Bugünlerde İslamiyet adı altında Irak ve Suriye'de terörist taifeler bazı bölgeleri ele geçirerek orada hükümet kurmuşlardır. O batılı ülkeleri dahi yalnız onları korkutmakla kalmayıp zalimane saldırılarda bulunarak masum insanları dahi korkutmuşlardır. Ben geçen hutbelerimde ondan bahsetmiş bulunuyorum. Bu da amme insanları korkutmuştur. Ayrıca bazı liderleri dahi ülkelerin liderlerini de bilgisizliklerden dolayı yahut İslamiyet'i de muhalif olan düşüncelerinden dolayı İslamiyet aleyhinde kışkırtmıştır. Yazanlar şunu da yazarlar ve hem söylerler hem yazarlar, derler ki evet diğer dinlerin talimatında dahi bu gibi buyruklar vardır, şiddet buyrukları, fakat onlara inananlar yahut amel etmezler onlara göre yahut duruma göre onlarda değişiklikler yapmışlardır ve zamanın ihtiyaçlarına göre o talimatı uydurmuşlardır. Ve derler ki Kur'an-ı Kerim'i dahi bu zamana göre bu duruma göre değiştirmemiz lazım. Kısacası şu ispat ediliyor bundan. Onlara göre onların talimatları
Şimdi Allah-u Teala'nın talimatı değildir. Aksine insanların kendilerinin yarattıkları bir talimattır, uydurdukları bir talimattır ve bu olmalıydı. Çünkü bu talimatların baki kalmaları yahut onlara göre, kıyamete göre amel edenlerin ortaya çıkacakları konusunda Allah-u Teala söz vermemişti. Fakat Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala ilan etti. İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun. Bu Kur'an-ı Kerim'i biz indirdik ve onun koruyucusu da biz olacağız. O zaman onu korumasının malzemelerini dahi, vesilelerini dahi ortaya çıkardı. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu ayeti değişik zamanlarda, değişik eserlerinde onun detaylarını beyan etmiştir. Bir yerde der ki, Yüce Allah'ın öteden beri alışkanlığı vardır. Bir kavim belli bir işten bir kavmi yasak ediyorsa mutlaka onların kaderinde olur ki onlardan bazıları mutlaka o işi yapacaklar. Mesela Tevrat'ta Yahudilere yasak etmişti. Siz Tevrat'ı ve diğer Allah-u Teala kitaplarında tahrif yapmayınız. Fakat onlardan bazıları tahrif ettiler, onu değiştirdiler. Fakat Kur'an-ı Kerim'de böyle denmemiştir. Siz Kur'an-ı Kerim'i de tahrif yapmayın, onu değiştirmeyin. Aksine denildi ki İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun. Sonra diyor ki Mesih Muhammed Aleyhisselam bu ayet-i kerime apaçık olarak beyan ediyor. Her ne zaman bir kavim ortaya çıkarsa ki bu zikri dünyadan yok etmek isterse o zaman Allah-u Teala gökten belli bir elçisi vasıtasıyla onu koruyacaktır. Onun için zaman zaman bu insanlar Kur'an-ı Kerim'in talimatına itiraz ederek onu yok etmek isterler. Çünkü onların kendi talimatları ya silinmiştir yahut da bir eser şeklinde kalmıştır. Geçen günlerde değişik yollar vardır. Mesaj göndermenin yahut tweet ve WhatsApp vasıtasıyla mesaj gönderirler. Küçük orada bir film vardı. Orada iki erkek, iki oğlan bir eserden onun dışında Kur'an yazılıydı. Bazı ayetlerini okuyorlardı insanlara. Bu nasıl talimatı? Ve değişik insanlara sorarlardı onun hakkında. Onlarla mülakat yapıyorlardı ve onlara anlatıyorlardı. Her birisi bunu öğrendiği zaman Kur'an-ı Kerim'in talimatı yazılıydı orada dışarıda. İslamiyet'in talimatını kötülüyordu her birisi. Bakınız anlaşıldı ki İslami talimat öyledir. Ki Müslüman ondan dolayı bu gibi hareketlerde bulunurlar. Belli bir zaman sonra o oğlanlar o kitabın başlığını değiştirdiler. Ve dediler ki bu İslamiyet'in değil Kitab-ı Mukaddes'in talimatıdır bizim okuduğumuz. Birisi hiçbir olumsuz fikir ileri sürmedi. İslamiyet'in adı olursa hemen olumsuz bir fikir ileri sürerler. Güldüler ve orada erkekler vardı, kadınlar dahi vardı. Adamın birisi dedi ki hayretle, çok hayret vericidir bir kadın dedi ki ben Hristiyan okulunda talimat okudum, Kitab-ı Mukaddes okudum. Ben asla bu aklıma gelmedi. İşte bunların durumu budur. Eğer bir Müslüman yanlış hareket yaparsa İslamiyet'e isnat ederler. Eğer yabancı bir dinden olan birisi yaparsa derler ki mazurdur, delidir. Biz kabul ediyoruz. Bazı Müslüman taifelerin İslamiyet adı altında yaptıkları kötü ameller İslamiyet'in ismini kötüye çıkarmıştır. Ancak bunun üzerinde Kur'an-ı Kerim'in talimatını hedef tutmak ve sonra varmak İslamiyet aleyhinde kalplerin düşmanlarını ve kinlerini gösterir.
belli bir orada Amerika'da bir Cumhurbaşkanı adayı olan bu talimat aleyhinde düşmanlığını göstermektedir. İslamiyet aleyhinde ne derlerse desinler, fakat İslamiyet'in güzel talimatının karşı koymak, yarışmak bir din yapamaz hiçbir din. Ve onların kendi uydurdukları yasaları dahi onu yapamazlar. Onlar diyorlar ki biz duruma göre yasaları değiştirdik. Yüce Allah bu çağda dahi kendi verdiği söze göre Kur'an-ı Kerim'in koruması için bir elçiyi gönderdi. O da İslamiyet'in güzel talimatı kendilerinin önüne koydu. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bir yerde der ki Kur'an-ı Kerim ki ikinci adı zikirdir. İlk baş zamanlarda insanda gizli olan ve unutulmuş olan doğrulukları hatırlatmak için geldi. Allah-u Teala'nın bu söze göre inna lehu lahafizun, bu çağda dahi gökten bir muallim gelmiştir. Akharina minhum lamma yalhaku bihim ayeti kerimesine göre o gelmiştir. Odur ki aranızda konuşmaktadır. Yani benim. Sonra diyor ki Yüce Allah inna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lahafizun sözünü vererek Kur'an ve İslamiyet'in koruması konusunda bizzat kendisi sorumlu oluyor. Müslümanları bu musibetten korudu ve fitneye girmelerine mani oldu. Onun için mübarektir o insanlar ki bu silsileye değer verirler ve bundan istifade ederler. Yani kendi cemaatine girerler. Sonra der ki Yüce Allah verdiği söze göre Kur'an-ı Kerim'in yüceliğini ayakta tutmak için 14. yüzyılın başında müceddidi göndermiştir. Dedi ki Kur'an-ı Kerim'in talimatları ve yardımları bizimle birliktedir. Bugün başka hiçbir dinin tabi olana hiçbirisine nasip olmamıştır bunlar. İşte bunlar nerede İslamiyet'in muhaliflerinin itirazlarının cevabıdır. Onların şöyle demeleri ki diğer dinler zamana göre kendilerini uydurmuşlardır. Şunu kabul ederler ki o din artık ölmüştür. Ancak bununla birlikte vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın bu yüce bir kelamı Müslümanlara dahi davet etmiştir. İslamiyet'e olan saldırılar medya ve konuşmalar vasıtasıyla olmaktadır. Bunlara karşı koymak için bu zat ile birleşin ve bu güzel İslamiyet'in güzel talimatıyla bunları susturun, ağızlarını kapatın. Onlar İslamiyet'i terörizm ile ve şiddet ile suçlarla İslamiyet'ini, onların ağzını kapatın İslamiyet'in güzel talimatı vasıtasıyla bu imam ile birleşmekle. Kılıçla, zorla İslamiyet'i yayma iddiasında bulunan kimseler gerçekten onlar İslamiyet'in muhalif olan güçlerin ajanlarıdır. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bize açık olarak söylemiştir. Bu çağ kılıç cihadının zamanı değildir. Ve kılıç ile yapılan cihadın izni dahi şartlı durumdan dolayı verilmişti. O da İslamiyet'in ilk zamanında söz konusuydu. Düşman İslamiyet'i kılıçla yok etmek istiyordu. İslamiyet barış ve huzur talimatıyla doludur. Onun için bu çağda yani Kur'an-ı Kerim bu talimatıyla doludur. Onun için bu çağda bu talimatı yaymamız lazım. Ve her Ahmedi bu talimatı anlamalı.
ona göre amel etmeli. Yüce Allah'tan ile alaka kurmalı. O zaman ancak Ahmedi olmanın hakkını dahi biz verebiliriz. Bugün biz Ahmediler Müslümanlara ve gayrimüslimlere gerçeği anlatabiliriz. İslamiyet'e itiraz eden kimseler cahildirler. Ve biz onların cahilliklerinin durumunu göstermeliyiz. İslamiyet'in talimatı huzur ve huzur talimatıdır. Selamet talimatıdır. Kur'an-ı Kerim'in ışığı altında biz bu talimatı insanlara göstermeliyiz. Onlara anlatmalıyız. Siz bilgisiz olarak söylüyorsunuz. İslamiyet'in talimatında şiddet vardır. Onun için Müslümanlar terörist olurlar. Bu sizin bilgisizliğiniz ve cehaletinizdir. Cahilliğinizdir. Müslümanlara dahi söylemeliyiz. Birbirlerinizi öldürmek ve fırkalara bölünmekle İslamiyet'in adını kötüye çıkarıyorsunuz. Tabii ki elimizde fazla vesileler yoktur. Fakat biz mümkün olduğu kadar ne kadar medya ve matbaa vasıtasıyla çalışabiliyorsak her ülkede ve her şehirde biz çalışmalıyız. Şu anda dünya ya İslamiyet'in asıl talimatını, şeklini göstermek gereklidir. Yüce Allah'ın lütfuyla cemaat her yerde cemaatin dikkati vardır bu yöne. Fakat durum istiyor bizden ki durmadan medyayı kullanalım. Onunla alaka kuralım. Onlar vasıtasıyla amme insanlarını anlatalım. Allah-u Teala'nın lütfuyla Amerika'da dahi bu konuda onların alakaları vardır. Diğer ülkelerde dahi burada da bazı alakaları vardır. Almanya'da da vardır. Onu genişletmemiz lazım. Onu genişletmeye devam etmemiz lazım. Geçen günlerde burada İngiltere parlamentosunda Glasgow'daki bir üye Ahmedi cemaati vasıtasıyla anlattı. Millet Meclisi'nin üyesi İslamiyet'in talimatına amel eden ancak Ahmedi Müslümanlardır. Ve ben Glasgow'da onların bir sempozyumları vardır. Oraya katıldım bir toplantıya. Ve çok methetti. Bunun üzerine orada İçişleri Bakanı Home Sekreteri dahi dedi. Ahmedilerin ileri sürdükleri İslamiyet gerçekten bambaşkadır. Diğer teröristlerin gösterdiği İslam dışından ve gerçekten Ahmediler huzurdan yana olan vatandaşlardır ve Ahmediler yeni bir talimat ileri sürmezler. Aksine Kur'an-ı Kerim'in talimatını sürerler. Gerçek budur. Fakat bu bir olay olduktan sonra sessizlik oldu. Ve belli bir müddet sonra insanlar unutacaklar. Evet bir soru oldu ve orada iş bitti. Bunu daima taze tutmamız lazım. İslamiyet'in talimatı nedir? Ve teröristlerin biz sustuğumuz zaman bir haber verdiler matbaadayı, ondan sonra sustular ve tekrar terörizm olayı oluyor yahut olmuyorsa da onlar alakalı olarak gazetelerde makaleler yazılır. Başlıklar yazılır ve sonra İslam düşmanları İslamiyet aleyhinde konuşma fırsatını elde ederler. Ben geçen günlerde Japonya'dayken orada dahi bilgili insanlar bunu beyan ettiler. Aksine hatta bir Hristiyan papaz dahi dedi ki İslamiyet'in talimatı siz Kur'an-ı Kerim'in işi altında ileri sürüsünüz, onu Japonlar mutlaka bilmelidirler. Dünya insanları ona muhtaçtır. Fakat onun faydası ancak o dedi ki siz bunu yalnız buraya kadar sınırlı tutmayın, o zaman faydası olacak. Aksine Japonya'da durmadan çabalar vasıtasıyla bu talimatı insanlara söyleyin. Onun için şimdi insafı seven yabancılar dahi bunu söylüyorlar. Sessiz kalmayın. Aksine
durmadan insanların önüne, dünya insanların önüne bu talimatı ileri sürün. O zaman ancak faydası olacaktır. Şimdi Japon cemaatinin dahi görevidir. Plan yaparak bunu taze tutsunlar. Aynı şekilde burada dahi, bu ülkede dahi ve dünyanın diğer ülkelerinde dahi İslamiyet'in güzel talimatının idrakı nasıl Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla biz onu öğrendiysek onu yayalım. Bu güzel talimatının önünde hiç kimse duramaz. Ve bunlar Kur'an-ı Kerim'in talimatının ışığı altında bize söylemiştir Mesih Maud Aleyhisselam. Ve cemaatin literatüründe de mevcuttur birçok yerde. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'in açıl tefsiri detayları için onu ileri götürmek için ve asıl anlamlarını beyan etmek için ve Kur'an-ı Kerim'in korunması için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı koruması için gönderdiği, söylediği gibi kendisi kitaplarında ve sözlerinde ve konuşmalarında açık olarak hakkını verdi. Onun için bu çağda Kur'an-ı Kerim'in talimatının Yüce Allah siz kendisinden iş almıştır ve aynı işi her Ahmedi'nin işidir, görevidir. Bu görev Mesih Maud Aleyhisselam yapmıştır. Her tabaka ve ya bu mesajı iletmeliyiz ve her yerde bu işi görevi yaparak Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biatına girmenin hakkını vermeliyiz. Şu anda ben bazı örnekler ileri süreceğim. Onlar İslamiyet'in huzur talimatının güzelliğini gösterir. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah bir yerde der ki La ikraha fid din. Dinde asla cebir yoktur, zorlama yoktur. Sonra dedi ki وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا أَفَأَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. Eğer Yüce Allah kendi meşiyetini, iradesini nazil etseydi dünyadaki bütün insanlar iman ederlerdi. Fakat Allah-u Teala mecbur etmiyorsa sen mi insanları mecbur edeceksin ki onlar iman etsinler? Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde der ki İslam dini hiçbir zaman cebir öğretmemiştir, cebir talimatı vermemiştir. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dahi Yüce Allah der ki eğer Allah-u Teala isteseydi la amana men fil ardı kulluhum cemiya. Eğer Allah-u Teala isteseydi yeryüzündeki bütün insanlar var olan hepsi iman ederlerdi. Fakat Allah-u Teala istemedi. Onun için Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in isteğine rağmen Allah-u Teala der ki senin söylemenle dahi bu olmayacak. Onun için bunu daima hatırımızda tutmamız lazım. Ve bu bir talimattır. Ki açık olarak beyan ediyor ki İslamiyet'te cebir yoktur. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki İslamiyet asla cebir talimatını ileri sürmemiştir. Eğer Kur'an-ı Kerim ve bütün hadis eserleri ve tarih eserlerine dikkatle bakılırsa ve mümkün olduğu kadar bir dikkatle okunursa ve dinlenirse o kadar geniş bilgi olma rağmen kesinlikle anlaşılacak ki bu itiraz sanki İslam dini zorla kılıç dini yaymak için kılıcı ele almıştır. Bu utanç verici bir suçlamadır. Ortaya çıkacak. Bunlar taassup dışında kalarak Kur'an ve hadis ve İslamiyet'in güvenilir talimatına okumayanlar böyle bir itirazda bulunurlar. Aksine yalan ve suçlamaktan suçlarlar İslamiyet'i. Fakat ben biliyorum pek yakındır o çağ ki doğruluğunun
susamış olanlar bu suçlamaları bilecekler. Biz bu dine cebir dini diyebiliriz ki onun talimatında Kur'an-ı Kerim'de açık olarak söylenmiştir ki la ikraha fid din. Yani dine almak için cebir caiz değil. Biz o yüce peygambere cebir ile suçlayabiliriz ki o Mekke'de 13 sene dostlarına gece gündüz nasihat etti ki kötülüğe mukabele karşılık koymayın ve sabredin. Evet, düşmanların kötülükleri haddinden aştığı zaman ve İslam dinini yok etmek için bütün kavimler çaba sarf ettikleri zaman, o zaman Allah-u Teala istedi ki Allah'ın ehemmiyeti, kim kılıç kaldırıyorsa onlar kılıçla öldürülsünler. Yoksa Kur'an-ı Kerim'de asla cebir talimatı yoktur. Eğer cebir talimatı olsaydı o zaman bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabları cebir talimatından dolayı sınav zamanlarında gerçek imanlılar gibi sıdık gösteremezlerdi. Cebir de insan olursa kalpten insan vefa gösteremez ve doğruluk gösteremez. Fakat bizim Mevlamız Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in eshablarının vefaları o kadar açık şeydir ki biz onu göstermeye, belli etmeye mecbur değiliz. O kadar açıktır. Sonra diyor ki İslamiyet'in savaşları 3 kısımdan dışında değil. 3 çeşit savaş vardı İslamiyet'te. Zorlama yapıldığı zaman yahut da izin verildiği zaman savunma olarak, yani kendi öz savunmamız için birisi saldırırsa o zaman kendimizi savunabiliriz ve silaha sarılabiliriz. İkincisi ceza vermek için, yani kana kan birisine ceza vermek istersek ve diğerler saldırdılar, kan akıttılar, o zaman ceza vermek için ister savaş olsun yahut genel durum olsun, o zaman ceza verildi yahut adam öldürüldü. Üçüncüsü hürriyeti sağlamak için, yani Müslümanları öldürüyorlardı Müslüman olmalarından dolayı. Onları durdurmak için. Sen neden Müslüman oldu diye öldürüyorlardı. Bu da din meselesidir. Sen dinini değiştirdin. Onun için seni öldüreceğiz. Öyle derlerse o zaman Allah-u Teala dedi ki bu Müslümanları öldürüyorlar. Onun için bunlar aleyhinde dahi kılıç kullanılabilir. Dedi ki bu 3 sebep dışında hiçbir sebep yoktur ki kılıç kullanılsın yahut şiddetten yana olalım. Dedi ki Kur'an-ı Kerim'de apaçık emir vardır. Dini yaymak için asla kılıca sarılmayın ve dinin güzelliklerini ileri sürün ve güzel örnekler vasıtasıyla insanları çekin kendinize doğru. Ve zannetmeyiniz ki başlangıçta İslamiyet'ta kılıç emri vardı. Çünkü o kılıç dini yaymak için değildi. Düşmanların saldırısından korumak için kendimizi yahut huzuru sağlamak için kullanılmıştır. Fakat din için cebir etmek asla gaye yoktu. Dedi ki Müslüman olarak adlandırılarak yalnız şunu biliyorlar ki İslamiyet'i kılıçla yaymamız lazım. Onlar İslamiyet'in güzel talimatını bilmezler. Onu kabul etmezler ve onların işleri hayvanların işlerineler gibidir. Onlar hayvandırlar. Onun için Kur'an-ı Kerim'in cebir ile, şiddet ile dine çekmemek ilanı Mu'tezil'in cevabını için yeterlidir ve akıllı olanlar anlarlar, bilirler. İslamiyet'i yanlış bir şekilde adı kötüye çıkarılıyor. Nasıl ki söylediğim gibi birçok bilgili insanlar, hatta Hristiyan papazlar dahi söylediler. İslamiyet'in huzur dolu talimat çok yayın. Tebliğ yapın. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu sözü tamamlanıyor. Bundan insanlar derler ki İslamiyet'in talimatını yayın ki doğruluğuna susamış olanlar bu buhtanları bilecekler. Onlar bilirler ki asıl talimat nedir ve bununla birlikte bizim dahi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın
bize dahi dikkatimizi çekti. Dinin güzelliklerini ileri sürün. Dinin güzelliklerini ileri sürün ve eğer kendimiz biliyorsak o zaman yapabiliriz. Kendi bilginizi çoğaltın. Ve dedi ki iyi örneklerle çekin insanları kendinize doğru. Kendi iyi örneklerinizi ileri sürün. Ki insanlar size gelsinler sizi görerek. Bu her Ahmedi'nin bir sorumluluğudur. Dinin kişisel güzelliklerini ileri sürmek için Kur'an-ı Kerim'in bilgisine sahip olsunlar. Ve daha sonra kendi örneklerini ileri sürerek, güzel örneklerini sürerek insanlara çeksinler. Bu ameldir ve bilgidir ki bunun vasıtasıyla biz bu çağda Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın köleliğine gelerek Kur'an-ı Kerim'in ve İslamiyet'in koruma görevine pay alabiliriz, katılabiliriz. Ve dünya insanlarına anlatabiliriz. Eğer dünyada gerçek huzur istiyorsanız Kur'an-ı Kerim'in vasıtasıyla olabilir ancak. Kur'an-ı Kerim'de bir yerde Allah-u Teala İslamiyet'i kabul etmeyenler şöyle beyan edilmiştir. Ve kalu in nattabi'il huda değil in nattabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Onlar derler ki biz bu hidayete sana inen hidayete tabi olursak kendi ülkelerimizin dışına atılacağız. Onun İslamiyet'in talimatı şu gaye için değildir ki zulüm ve cebir talimatıdır. Aksine kabul etmeyenler İslamiyet'in talimatına itiraz ederler. O da şudur ki eğer senin talimatına biz amel edersek o da huzur dolu talimattır. Selamet veren talimattır. Diğer milletle bizi mahvedecekler. İslamiyet'in talimatı dostluk talimatıdır. Huzur talimatıdır. Sevgi talimatıdır. Huzur ve sevgi. Eğer bazı Müslüman taifeler amel etmiyorlarsa onların şanssızlıklarıdır. Kur'an-ı Kerim'in asıl kelimelerle onların yanındadır. Fakat amel yoktur. Kur'an-ı Kerim'in talimatı Kur'an-ı Kerim'in buyruklarının nasıl korumalıysak onlar onu öyle korumuyorlar. Nasıl korunmalıydı? Onun korumasını Mesih Muhammed Aleyhisselam onun cemaati yapacaktır. Yapmalıdır. Biz dünya insanlarına kendi bilgimizle ve amelimizle anlatmalıyız ki dünya İslamiyet'ten tehlike yoktur onların. İslamiyet aleyhinde insanlardan tehlike vardır. Ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu iktibasta da söylediği gibi demin okuduğum iktibasta bu İslamiyet'in adını kötüye çıkaranlar buhtan ederler, yalan söylerler ve onlar bu yalanları ve buhtanları, suçlamaları aslında dünyanın huzurunu tehlikeye sokmaktadır. Bunlar kendi çıkarları için dünyada kendi coğrafya ve politika üstünlüklerini elde etmek için fesadı çıkarıyorlar. Müslüman ülkelerin fesatlarında dahi bazı büyük ülkelerin payı vardır. Ve şimdi batılı medyada dahi onların kendi insanları dahi söylemeye başladılar. Müslümanların bu şiddetten yana olan kuruluşlar bizim hükümetleri onları ortaya çıkardı. Biz Irak Savaşı'ndan sonra yahut Suriye'nin durumundan sonra biz onları yarattık. Bunun neticesinde ben Müslümanlara ve İslamiyet adı altında Müslüman olarak isimlendirilerek İslamiyet'in talimatını kötü gösteriyorlar ve ben onları saf dışı etmiyorum. Onların suçu yoktur demiyorum. Fakat bu ateşi alevlendirmek konusunda büyük güçlerin dahi payı vardır. İnsaftan yana olmayışının bir sebebi budur ki bundan dolayı her şey yaşanıyor. Şimdi öyle bir çağ yoktur ki büyük güç tarafından bir beyan geldi ve dünya onu hemen kabul etti. Aksine her insan medya vasıtasıyla her yere ulaşabilir. Yahut kendi düşüncelerini ileri sürmesi kolaylaşmıştır. Şimdi hala dahi bir tarafta teröristleri yok etmekten bahsediliyor. Onlara bombalar yağdırılıyor ve diğer taraftan onlara silah verenler ve yanlış vasıtasıyla mal verenler
yahut mal onlara götürenler bilmelerine rağmen nasıl bunlar oluyor? Bunlar gözlerini yumuyorlar bütün bunlardan. Onun için dünyanın huzurunu bozan yalnız bu Müslüman taifeler değildir. Onlar İslamiyet'in talimatına göre amel ederek İslamiyet'in adını kötüye çıkarıyorlar. İslamiyet'in talimatına amel etmeyerek, fakat büyük güçler dahi vardır bunun içinde. Gerçek bir Müslüman bilir ki Yüce Allah selamdır. O kendi mahlukatı için selamet ister ve gerçek Müslümanlar genellikle Ahmedilerdir ki bunu idrak ederler. Yüce Allah insanlara selamet vermek için ve dünyada huzur yaratmak için ne kadar buyruk ileri sürmüştür. Ne kadar bize yol göstermiştir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de bir yerde der ki وَقِيلَهِ يَا رَبِّ إِنَّ هَؤُلَاءِ قَوْمٌ لَا يُؤْمِنُونَ فَاصْفَحْ عَنْهُمْ وَقُلْ سَلَامٌ فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ. وَقِيلَهِ يَا رَبِّ إِنَّ هَؤُلَاءِ قَوْمٌ لَا يُؤْمِنُونَ. O dedi ki, Ya Rabbi bunlar iman etmezler. Allah-u Teala der ki, sen onlardan yüzünü çevir, musamaha göster ve de ki selam. Selam olsun üzerinizde. Onlar pek yakında öğrenecekler ki İslamiyet'in gerçeği nedir. Budur Kur'an-ı Kerim'in talimatı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'ya doğru davet ediyorsa dinleyenler inkar ederler. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem der ki, Ya Rabbi ben bunlara huzura ve selamete doğru çekiyorum ve bunlar inkar ediyorlar. Aksine yalnız inkar etmiyorlar. Bu öyle insanlardır ki yalnız iman etmekle etmiyorlar. İslamiyet'in mesajını anlamıyorlar. Aksine bana huzur vermiyorlar. Biz Müslümanların huzurunu dahi bunlar bozuyorlar. Allah-u Teala der ki fasfah anhum. Sen onlardan yüzünü çevir. Onlar bilmezler. Onların akılları yoktur. Cahil insanlardır. Deli insanlardır. Öfkelenirler. Onların sözlerini dinleyerek de ki ben sizin için selamet getirdim. Benim mesaj selamet, huzur mesajıdır. Huzur dolu ve bu mesajı ben ilerletiyorum. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah-u Teala bu buyruk verdi. Kur'an-ı Kerim'de vardır. İslam muhaliflerin bütün aşırılıklarını görerek ve onu görerek sen ona de ki ben bu selamet mesajını veriyorum ve vermeye devam edeceğim ki dünyada huzur olsun. Onun için Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için böyle bir buyruk varsa o zaman her Müslüman için bu buyruk ne kadar önemlidir. Bugün dahi böyle bir durum vardır. Bizim görevimiz budur ki aynı şekilde bu mesajı verelim. Bizim görevimiz huzur ve selamet mesajını vermektir. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi eğer İslamiyet tarafından kılıç kaldırılırsa öz savunmak için ve huzuru yerleştirmek için değil, zulüm için değil, kaldırılmamıştır. Onun için asla sözü dahi olamaz ki Kur'an-ı Kerim'i hiçbir zaman ve hiçbir yerde böyle bir emir vermiş olsun ki hiç kim sizin sözünüzü kabul etmiyorsa onun aleyhinde kılıç kaldırın ve onu öldürün.
eğer bir Müslüman taife yahut Müslüman bir lider kendi ameliyle onu kabul etmiyorsa o zaman dünya ve derler ki bir dünyada huzur yaratıyoruz diyorlarsa onlar gerçek İslam değildir. Onların kendi kişisel çıkarlarıdır ki onu gösteriyorlar. Yahut büyük güçlerin çıkarlarıdır. Onlar Müslümanları bir alet haline getirmişlerdir. Sonra İslamiyet'i suçlayarak onun talimatı böyledir. Gerçek bir Müslüman ve Rahman'ın kulunun tanımını Allah-u Teala böyle göstermiştir. وَاِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Cahil kimseler kendileriyle karşılaştıkları zaman onlarla savaşacaklarına derler ki biz sizin için selamet duasını ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'in talimatı budur işte. Ve bu turdur talimat ki her yerde, her yüzeyde ve huzur ve selamet isteyen ve onun için çaba sarf etmeyi emrediyor. Her birimiz ve özellikle gençler hiç bir aşağılık kompleksine girmemeliyiz. Bu İslamiyettir ve yalnız İslam'dır. Dünyada huzur ve selametin garantisini verebilir. Ve Kur'an-ı Kerim'dir ve yalnız Kur'an-ı Kerim'dir. Emniyet ve huzuru yaymak için ve şiddeti yok etmek için talimat ileri sürer. O talimatı bilmemiz lazım. Her birimiz onu öğrenmemiz lazım. O talimatı kendimize uygulamalıyız. O talimata amel edin. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi kendi amel örnekleriyle söyleyiniz ki bugün Kur'an-ı Kerim'i korumak için Allah-u Teala bize güç vermiştir. Ve Allah-u Teala'nın lütfudur bu. Kur'an-ı Kerim'in asıl tefsiri ve açıklaması onun manevi korumasıdır. Allah-u Teala bu çağda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı bu çağda göndermiştir bu gayeyle. Ve bize kendisine iman etmemizi nasip ederek bu gaye için bizi seçmiştir. Bize dahi Allah-u Teala güç verdi. Bu güzel talimat dünyaya yaymak bu görevi her Ahmet'in görevidir bu görev. Ve bu görevi tamamlamak için her Ahmedi genç erkek ve kız, kadın ve erkek, oğlan ve kız çaba sarf etmeliyiz. Dünya insanları şimdi bir ateş çukuru kenarındadır. O böyle bir durum olabilir ki o içine düşebilir. Öyle bir zamanda bu ateş içine düşmekten korumak için o çaba sarf etmek ve huzur ve selamet vermek bir Ahmedi'nin görevidir ve Ahmediler ancak onu yapabilirler. Bunun için çaba gereklidir ve en fazla büyük şey bu gayeyi elde etmek için Allah-u Teala ile özel alaka kurmaktır. Onun önüne eğilmektir. Onun takvasını benimsemektir. Onun takvasını kalplerimize yerleştirmektir. Ancak o zaman biz kendimizi, nesillerimizi ve dünya insanlarını dahi huzur ve selamet verebiliriz. Böyle bir fırsat için Mesih Maud Aleyhisselam buyurdu. Ateş vardır fakat ateşten korunacaklar ki kalplerinde Allah-u Teala'nın sevgisi olan bunlardan kurtulacaklar. Onun için bütün güçlere sahip olan Allah ile alaka kurmak, onu pekiştirmeliyiz, kuvvetlendirmeliyiz o alakayı ve sevgide daha da ileri Allah ile daha da ileri yatmalıyız. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Yüce Rabbimizi sevelim ve dünya insanlarına dahi akıl versin. Onlar Allah-u Teala'nın sesini dinlesinler ve kendilerini ıslah etsinler ve ateş çukuru içine girmekten korunsunlar, uzak dursunlar. Namazdan sonra ben bir hazır cenazesi ve iki gayb cenazesini kıldıracağım. Hazır cenaze Anayetullah Ahmedi Bey'indir. 9 Aralık günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Kendisi muballik idi. Cemaatin muballiği. Uzun zaman muballik görevini yaptı. Babasının adı Allah Bakş idi. Kadiyan'ın Allah Bakş Team matbaasının sahibiydi. Ve İnayetullah Ahmedi'nin doğumu Aralık 1920 senesinde doğdu. Ocak'ta. 5 senesindeyken Kadiyan'a geldi ve okula girdi ve 1936 senesinde Kadiyan'da liseyi bitirdi. Sonra 1939 senesinde Afrika'ya girdi ve orduya gitti ve 46'da oradan çıktı ve ondan sonra vakıf yaptı ve 1946 senesinden sonra Doğu Afrika'da muballik olarak görev yapmaya başladı ve Aralık 1979 senesine kadar 60 senesinde emekliye ayrıldı. 46'dan 1976 senesinde hemen hemen 23 sene muballik görevini yaptı dışında, ülke dışında. 4 ay Kenya'da 4 sene ve diğer 18 sene Kenya'da görev yaptı, Tanzanya'da. Sonra Sialkot ve Jhang ilinde Pakistan'da görev yaptı murabbi olarak. Evlatında 4 kız ve 3 oğluk vardır. Habibullah Ahmedi adlı bir tane oğul dahi vakf zindagi olarak görevlerde ellerde bulundu, hizmet etti murabbi olarak. İnayetullah Ahmedi Bey Tanzanya'da iken orada işler genişledi. 1939 senesinde 2. Halife radıyallahu anh Mevlana Şeyh Mübarek Ahmed merhumuma yardım etmek için 2 muballik gönderdi. Onlarda Chaudhry İnayetullah Bey dahi vardı. Orada değişik yerlerde hizmetlerde bulundu. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'in Swahili tercümesini yapıyordu Şeyh Mübarek Ahmed Bey. O zaman dahi 2. Halife radıyallahu anh yardımcısı olarak kendisine verdi. Orada Chaudhry İnayetullah Bey dahi ve Maulana Celaluddin Kamer vardı. Onları kapsama aldı. Böylece Kur'an-ı Kerim'in Swahili tercümesinde dahi görev yapmayı nasip etti Allah-u Teala kendisine. Darüsselam'da 3 sene misyon muballik in charge olarak görev yaptı. Bir seferinde kendisi bir namaz kıldırmak için camiye gidiyordu. Bisiklet üzerinde Ahmediler dediler ki gayri Ahmedi imam ve diğer insanların planı vardır ve camimizi ateşe vermek istiyorlar ve orada fesat çıkarmak istiyorlar. Onun için siz gitmeyiniz. Bunun üzerine cesaret verici doğru verdik. Ben mutlaka gideceğim. Ve yolculuğuna devam etti. Bisiklet üzerinde gidiyordu. Söylediğim gibi yolda bir yerde bir polis şefi gördü ve arabasını durdurdu ve dedi ki gelin benim arabama binin. Dedi ki hayır ben bisiklet üzerinde gidiyorum. Fakat şef zorla kendisini arabasına aldı ve o kendisini getirdi. Ve yolda şefe dedi ki köydeki durum böyledir. Bunun üzerine polis şefi bütün insanları çağırdı ve dedi ki bunlar bizim misafirimizdir ve misafirlere kötü muamele yapılmayacak ve ben izin vermeyeceğim ve yardım edeceğim kendisine. İmamı dahi azarladı. Buradaki imamı. Ve dedi ki ben bunun arkasında namaz kılacağım. Namaz vakti gelince şef kendisinin arkasında durarak namaz kıldırdı. Bölge insanlar üzerinde dahi etkisi vardı ve ilişkileri çoktu. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükseltsin ve onun neslini dahi cemaate ve hilafete vefalı kalmaları kendilerine nasip eylesin. İkinci cenaze kayıp
Mevlevi Beşir Ahmet Khala Afgana merhumundur. Kadiyan'ın dervişlerinden idi. 87 yaşında 7 Aralık'ta vefat etmiştir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Mevlevi Beşir Ahmet Khala Afgana merhum Bedir gazetesinin yayınlanmış olan bir makalede yazıyor ki benim bir dostum Khala Afgana Kadiyan'a geldi. Ben Dera Baba Nanak'ta iş arıyordum. Muhammed Ahmet Bey bana mesaj gönderdi. Ben Al-Fazıl gazetesine girmek istiyorum. Sen gel ve burada belediyede çalış. Ahmedi değildi o zaman. 46 senesinde Kadiyan'a geldim ben köyünden ve belediyede görev yapmaya başladım. Ben ev ve iş için Kadiyan'a geldiğim zaman Ahmedi hakkında fazla bilgim yoktu. Ben bir gayrimüslimime söyledim ki namaz için bir cami bana söyle. Ki Kadiyanilerin camisi olmasın. Ben Ahmedi camilerine gidemem. O bana gayrimüslim Aksa Camisi'nin yolunu gösterdi. Ben oraya gittim, baktım ki çok büyük cami vardır. Kimisi namaz ediyor, birisi tilavet ediyor. Güzel minare vardı. Ben çok memnun oldum ki bizim camimiz pek güzeldir. Şimdi ben Kadiyanilerin camisine gitmeyeceğim. Bir gün öğrendim ki bu Ahmedilerin camisidir. Diyor ki bir gün Ahrarilerin camilerine gittim ve dedim ki daima ben Aksa Camii'nde namaz kılacağım diye karar verdim. Sonra yavaş yavaş Ahmedi bir dostuyla tanıştı. O cemaat konusunda bilgi verdi kendisine. Kitap, Tebliğ-i Hidayet ve diğer kitaplar verdi ve bunun neticesinde Allah-u Teala Ahmediye'yi kabul etmeyi kendisine nasip etti. 1947 senesinde ülke ikiye bölündü ve Müslim Maud radıyallahu anh'ın buyruğuna göre bu damlar Kadiyan'ı korumak için geldiler. Ben de diyor ki ismimi yazdırdım hifazet merkezi için. Kabul edildi ve böylece Allah-u Teala dervişlere katılmamı bana nasip etti. Diyor ki biat ettikten sonra benim akrabalarım ve özellikle anne baba muhalefet ettiler. Sonra ülke ikiye bölündükten sonra bana dediler ki gel bizimle birlikte ol. Benim Ahmedi olmam üzerinde çok üzüldüler. Fakat inkar etmem üzerine ağlayarak annem ve babam çaba sarf ettiler. Fakat ben gitmedim. Dinimi dünyadan üstün tuttum. Hatta diyor ki benim annem bu üzüntüyle kör oldu. 1952 senesinde Hyderabad, Zuhuruddin Hyderabad'da evlendi. Onun kızıyla. Sonra iki oğlu Mahmud Ahmet ve Şuayb Ahmet, iki tane oğlu vardır. Şuayb Bey vakfe zindigidir ve Nazır Beytülmal harçtır Kadiyan'da. Aynı şekilde vakfe zindigidir bir damadı Kazi Nawab Bey. Bu köy müballiği olarak Maharashtra, Karnatak'ta hizmetlerde bulundu. Tebliğ yapmayı çok severdi. Bir tahta üzerinde yazıyordu İmam Mehdi gelmiştir diye. Ki herkes okusun ve sonra tebliğ yapardı. Aynı şekilde değişik bürolarda dahi görev yaptı. Menajer Bedir gazetesinin menajeri Langarhane'de dahi görev yaptı. Değişik yerlerde alakaları çok genişti. Bürodaki müdürlerle ve kendisine çok saygı gösterirlerdi. Yaşlı olmasına rağmen camide namaz kılardı daima. Hatta vefat günü dahi öğle ve ikindi namazını camide kıldı. Ve mübarek caminin eski kısmında durarak namaz kılardı genellikle. Dua eden, keşiflere sahip olan, doğru rüya gören bir zatıdır. Kibar bir insandı. Yeni vakf etmiş olan gençler kendi sohbetinde bulunurlardı ve istifade ederlerdi. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükseltsin ve kendi evladını dahi kendi dualarının varisi kılsın. Üçüncü cenaze Seyyida Kanıta Bey'in cenazesidir. Ulisa'dandır. Bizim Doktor Tarık Ahmet vardır. Nur Hastanesi'nin müdürü Kadiyan'da. Onun annesiydi. 16 Ekim günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
kanaat isteyen, sade, sabır eden, şükür eden, fakirlere yardım eden, muhlis, ihlas sahibi bir kadındı. Çocuklarının talimatını çok önem verirdi. Babası, kocasının hükümete çalışırdı. Geliri çok azdı fakat yine fakirlere çok yardım ederdi ve bu konuda merhume Kanite ve kendisiyle yardımlaşırdı. Hiç itiraz etmedi. Daima kendisine cesaret verdi. Allah Teala merhumenin derecelerini yükseltsin ve onun hayırlarını cari etsin neslinde dahi. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ve men yudlilhu felâ hâdiye lehu. Ve neşhedü en lâ ilâhe illallah ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluhu. İbâdallâhi rahimakumullah. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.